So I'd like to conclude this presentation. You want to read some of the parts? I will, but not everything. I would like to conclude this presentation by thinking about a particular methodology to talk about avant-garde in Southeast Asia in terms of comparative tendencies. So we had Philippine context as some kind of case study situation. But I'd like to look at the situation in another analysis of another figure, and this is Reza Piedasa of Malaysia, also an artist curator. So in discussing this possible comparative methodology, I'd like to look at three problems, concerns raised by the practice of Reza Piedasa. The first would pertain to the post-colonial critique of the categories of artistic form. A post-colonial critique of the categories of artistic form. Piedasa was interested in questioning or revisiting the Western dichotomy between, let us say, painting and sculpture. And he would look at constructivism, minimalism, and ultimately conceptualism as his trajectory into this questioning. So this is interesting because I'd like to see Piedasa's practice as an artist also as a way to understand the development of curatorial history in the region, because Piedasa eventually became a curator. And Albano was also a curator. An artist became a curator, or was at once artist and curator. So that's why there's the hyphen artist curator. So he was interested, Piedasa was interested in sculpture. What is sculpture? What is painting? And interestingly, Albano was also interested in new sculpture. And he would call this new sculpture installation. And I discussed a bit about it. So this is a well-known essay of Albano, Installations, A Case for Hangings, in which he discusses or proposes a theory of installation from the Philippine perspective. But he also mentions in the essay the concept of new sculpture as the basis for installation, which relates well with the anxiety of Piedasa about sculpture. What is sculpture? So that's why is it painting, which was, I think, struck by painted sculpture in London. So some of this would manifest some of these interests would manifest in his work. So the second these are some of the projects of Albano. One of the projects of Albano, Art in the Regions in 1980. So he looked at what was happening outside Manila. And then secondly, the second concern would be also through Piedasa. Refers to the initiation of experience, its circumstance and its consequence. So Piedasa, along with Sulaiman Essa in the exhibition Towards a Mystical Reality, clarifies the project as a documentation of jointly initiated experiences. So that's actually the subtitle of the exhibition of Piedasa. So here the concern was how to initiate experience. And this will relate well with Albano again. How to confuse people,
or provoke them into thinking that there is a world suddenly turned invisible. So this initiation of experience. It also connects very well with the initiation of collective experience of Maseta through Ognayan. So there's that connection. So it's not objects that are important, but experience. Although the exhibition towards the mystical reality was largely mediated by objects. So this is pagsamba, a music for religious ritual, done by Maseta in a church in the Philippines, round chapel in the University of the Philippines in 1968. So that's one. And then the third, this is Vedasa. And then the third is, the final aspect refers to the art historical. The effort of the maker of art, like Vedasa, to historicize the art, in art history. So he's the maker of the art, he's also create conditions for its visibility in curatorial projects, and ultimately it also makes sense of it in the history of art. So that's the third. And the painting, the work, entry points is, I think, important in this regard. It has this line stenciled on the canvas. Artworks never exist in time. They have entry points. So this is a challenge to the linearity of Western artists. Here we see not progression as the main logic, but it could be disruption. And then it's not linearity that is the main direction, or the description of direction, but rather maybe laterality, because it's a matter of entering through a certain point. So so this would be this work could also be a historiographic proposal seen in the practice of Vedasa was an artist, curator, and then art historian. Vedasa, this also works well with Jim Supangkat. In the famous work in this where he mixes an ancient figure with modern day seductress. So Vedasa was concerned about the composite. In one of my essays, I talk about the composite. So he was interested in the composite, and he was worried about certain singularities that establish a Malaysian identity. Talked of a multi-ethnicity, talked about a multiracial society. So he was interested in the composite. So Pangkat was also interested in the composite, this juxtaposition of the past and the present, and maybe the sacred and the profane, or the vulgar and the acceptable. So and both Pangkat and Vedasa were artists, curators, and art historians. So there's also this. And one might also want to refer to the work of Vedasa on silk screen. Yeah, so that also has something to do with the composite. And I end with this image. This is a work a curatorial project I initiated in Gwangju, which is a very controversial site right now, in the same museum where the controversial show is. Right. So this was part of
the Gwangju Biennale, and the Biennale used this museum that year, 2000. One of the sites was this Gwangju museum, right, in the garden. But this is on the ground floor. At that time, the upper floor was a show. There was a show on Rubens. Anyway, but beside this show was a retrospective of Gordon Matangan, which was part of the Okwi and Resort Biennale. No? So this room I organized an exhibition of the 4 artist curators from Southeast Asia: Jim Supangkat, Red Sapiedas, Raimundo Albano, and Apinan Posyonan. And I included their texts, their works, their texts and their works, their curatorial, and then images of their curatorial projects. So in this particular slide, you see, I think it's like a screen showing the work of Apinan. This is the assemblage of Supangkat, and then also the assemblage of Yadasa, and then the painting, mixed media work of Yadasa. And then here, the reconstruction of Step on the Sand and Make Footprints. It's actually basic, easy to do, just make a sandbox and then that's it. So I constructed that. So this is in a way a condensation of my thoughts about artist curator and the role of the artist curator, not only in the formation of contemporary art in the region, but also of its curatorial history. I deliberately left out possible trajectories of the Thai situation. So I would like to leave it to you, to find entry points into this narrative. So entry points, for instance, for the Artist Fund of Thailand, an entry point for Apinan Posyonan, an entry point for the Chiang Mai social installation, and also an entry point for the Birasi Institute of Modern Art, which was also quite active in the formation of the contemporary Thai art. So I end there. Thank you. ค่ะเดี๋ยวขอแปลช่วงสุดท้ายแปลสรุปช่วงสุดท้ายนะคะแล้วก็จะเปิดรอให้สำหรับคำถามสำหรับการแลกเปลี่ยนนะคะก็ในช่วงสุดท้ายในพาร์ทสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของหัวก้าวหน้าใน Southeast Asia นะคะคือขยายออกมาจากฟิลิปปินส์นะคะก็เป็นส่วนที่เขาจะพูดถึงความเป็นหัวก้าวหน้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเชิงเปรียบเทียบนะคะเพื่อที่จะชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มหรือว่าลักษณะร่วมบางอย่างของการเป็นหัวก้าวหน้าที่มีร่วมกันในภูมิภาคนะคะคือแพทริกก็ได้ยกตัวอย่างคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นศิลปินที่ต่อมาได้เปลี่ยนมีบทบาทเป็นคิวเรเตอร์ด้วยนะคะคือเป็นทั้งศิลปินแล้วก็เป็นคิวเรเตอร์ไปพร้อมๆกันก็คือเป็นพิยาซาดานะคะซึ่งมาจากมาเลเซียนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้มันเป็นการพูดถึงเรื่องของการคัดสรรผลงานนะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยว่า Artist Curator หรือ Artist ที่กลายเป็น Curator เนี่ยมีบทบาทอย่างไรทั้งในแง่ของการก่อร่างสร้างตัวของศิลปะร่วมสมัยในภูมิภาคและในเรื่องของประวัติศาสตร์การคิวเรตงานในภูมิภาคนะคะซึ่ง Artist Curator เหล่านี้เนี่ยมีบทบาทอย่างมากนะคะนี่เขาก็ได้ยกตัวอย่างเพียดาซาขึ้นมาคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าประเด็นแรกที่จะพูดถึงนะคะก็คือว่าสิ่งที่เพียดาซาเนี่ยได้สนใจเป็นพิเศษนะคะก็คือ
ประติมากรรมนะคะประติมากรรมหรือว่า sculpture เนี่ยมันคืออะไรนะคะสามารถที่จะเป็นอะไรได้บ้างนะคะซึ่งความสนใจในประติมากรรมของเพียดาซ่าเนี่ยก็สอดคล้องหรือว่ามีความเชื่อมโยงกันได้กับอัลบาโนซึ่งพูดถึงไปในตอนแรกคนที่ให้ความสนใจกับ installation นะคะเพราะว่าอัลบาโนซึ่งเป็นคนฟิลิปปินส์ที่อยู่ในมะนิลาเนี่ยก็ให้ความสนใจกับสิ่งที่เขาเรียกว่า new sculpture หรือว่าประติมากรรมใหม่เช่นกันซึ่งไอประติมากรรมใหม่ของเขาเนี่ยก็หมายถึง installation นั่นเองนะคะคืออัลบาโนเนี่ยมองว่าประติมากรรมเนี่ยมันเป็นฐานของ installation นะคะทั้งสองคนก็มีจุดร่วมที่สนใจร่วมกันอยู่บางอย่างคือประติมากรรมว่ามันมีศักยภาพที่จะเป็นอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็อย่างที่สองนะคะที่เป็นส่วนสำคัญในการคิวเรตงานของเดียดาซ่าก็คือเรื่องความคิดที่ว่าเราจะสร้างประสบการณ์ให้คนดูได้อย่างไรนะคะคือแทนที่จะให้ความสนใจกับการคิวเรตหรือการคัดเลือกงานศิลปะที่เป็นวัตถุทางศิลปะเป็นชิ้นๆเนี่ยเขาก็สนใจที่ว่าเราจะสามารถสร้างประสบการณ์ทางศิลปะให้แก่คนดูได้ยังไงนะคะส่วนในส่วนที่3นะคะที่มีความสำคัญในการคิวเรตงานก็คือความพยายามที่จะทำให้งานศิลปะเนี่ยมีมิติเชิงประวัติศาสตร์หรือการทำให้งานศิลปะเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการของประวัติศาสตร์ศิลปะนะคะว่าทำยังไงให้ตัววัตถุเนี่ยเข้าไปอยู่ในคอนเท็กซ์ของประวัติศาสตร์นะคะดังนั้นทั้ง3ด้านนี้ก็จะเป็น3ด้านสำคัญที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นหลักการหรือหลักคิดในการคิวเรตงานของเดียดาซ่าซึ่งเป็นศิลปินที่กลายมาเป็นคิวเรเตอร์นะคะทีนี้ในส่วนสุดท้ายนะคะที่เขาจบลงด้วยภาพนี้เนี่ยนะคะเขาก็เป็นการพูดถึงตัว artist curator หรือว่าศิลปินที่กลายมาเป็น curator คนอื่นๆใน Southeast Asia นะคะคือนอกจากอาวาโนแล้วก็เพียดาซ่าแล้วเนี่ยก็ยังมีคนอื่นๆอีกที่เคยเป็นศิลปินหรือว่าทำงานศิลปะมาก่อนแล้วในภายหลังเนี่ยได้มาเล่นบทเป็น curator ด้วยนะคะในไทยก็จะมีอาจารย์อภินันท์ที่ตอนนี้เป็นปลัดใช่ไหมปลัดกระทรวงนะคะแล้วก็มีจิมส์บังกัดนะคะแล้วก็คนอื่นๆอีกนะอันนี้เป็นภาพจากนิทรรศการที่แพทรคิวเรตนะคะที่ในกวางจูเวียนาเล่นะคะแล้วก็เป็นงานที่เหมือนกับรวบรวมเอาผลงานของศิลปินที่เป็นพันธารักษ์เนี่ยในเซาท์อีสต์เอเชียมาวางไว้ด้วยกันคือมีทั้งตัวงานศิลปะมีทั้งเท็กซ์ที่เขียนถึงงานของคนเหล่านี้นะคะเพื่อที่รวมๆแล้วเป็นนิทรรศการที่จะชี้ให้เห็นถึงว่าการก่อตัวขึ้นมาของศิลปะร่วมสมัยในเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการทำงานของคิวเรเตอร์ที่แต่เดิมเล่นบทศิลปินเหล่านี้แหละนะคะดังนั้นในด้านหนึ่งเนี่ยมันจึงเป็นนิทรรศการที่พูดถึงการเกิดขึ้นหรือการฟอร์มของศิลปะร่วมสมัยในเซาท์อีสต์เอเชียในขณะเดียวกันมันเป็นนิทรรศการที่ว่าด้วยประวัติศาสตร์ของการคัดสรรงานในภูมิภาคนี้ด้วยนะคะเพราะว่าartist curator เหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเหมือนกับเป็นพันธารักษ์รุ่นแรกๆนะคะคือพันธารักษ์ก็เป็นอาชีพไม่ค่อยที่ค่อนข้างใหม่เมื่อเทียบกับอย่างอื่นที่อยู่ในวงการศิลปะถ้าพูดถึงในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียใช่ไหมคะและรุ่นแรกๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเป็นพันธารักษ์ที่เคยเล่นบทเป็นศิลปินหรือว่าทำงานศิลปะมาก่อนแล้วถึงเปลี่ยนมาเป็นพันธารักษ์นะคะและนิทรรศการนี้เนี่ยก็พูดถึงผลงานของคนเหล่านี้นะคะที่อยู่ตามที่ต่างๆในเซาท์อีสต์เอเชียเพื่อชี้ให้เห็นถึงการประกอบขึ้นมาของสิ่งที่เราเรียกว่าศิลปะร่วมสมัยในเซาท์อีสต์เอเชียว่าคนพวกนี้มีบทบาทยังไงนะคะในขณะเดียวกันมันจึงเป็นนิทรรศการที่มีมิติทางประวัติศาสตร์ศิลปะคือว่าด้วยเรื่องประวัติศาสตร์ของการคิวเรตงานในภูมิภาคที่เกิดจากฝีมือของ artist curator เหล่านี้ด้วยค่ะซึ่งก็มีทิ้ง
ท้ายไว้นิดหน่อยนะคะว่าเนื่องจากภาพสุดท้ายเป็นภาพที่เป็นภาพของกวางจูนะคะซึ่งเป็นพื้นที่แห่งการดีเบตในวงการศิลปะในตอนนี้นะคะก็ทำให้เลคเชอร์ครั้งนี้มีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ปัจจุบันนิดหน่อยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีคุณทีก็บอกว่าสำหรับข้อโต้แย้งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ขอให้ท่านทั้งหลายไปสนุกสนานกับการดีเบตกันเองนะคะทีนี้ในส่วนของเลคเชอร์วันนี้เนี่ยถ้าใครมีคำถามหรือว่ามีเรื่องที่จะแลกเปลี่ยนก็เดี๋ยวจะเปิดจอส่งไมค์ให้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากแจ้งให้ทราบคือว่าเรามีสแน็คบ็อกซ์ของกินวางอยู่นะคะถ้าใครหิวสามารถจัดการได้นะคะ I will end the lecture for now and open the floor for question and discussion and also if anyone is hungry we have a snacks box over there and then you can take it help yourself with it thank you มีใครมีใดๆไหมคะ if the cultural and art-related policies during the Marcos time, like the biggest extent at the time? Or do you know the rank among all of their policies? In terms of the budget, you mean? Yes. The budget. That information is not available at the moment, but I can look into it again. But it was a dictatorship, so it's difficult to follow a paper trail in terms of expenses. But I'm sure the reclamation of the sea was a huge public works undertaking. So I'm sure it cost a lot, and also the infrastructure of Mrs. Marcos, because she built a lot of structures for culture, and they're still existing. So I think it's a tribute to the strength of the materials. And also maybe the engineering involved in the production of the structures. A large part of the government budget went to Mrs. Marcos. A significant part went to Mrs. Marcos, and this was also something that some of the ministers in the cabinet were not so comfortable with. That was because, I mean, the reason for that is Mrs. Marcos was not only First Lady, she was Governor of Metro Manila, and she was Minister of Human Settlements. As Minister of Human Settlements, she had programs for what she called the 11 basic needs of man. So, health, nutrition, culture, transportation. So a large part of the budget went to her offices as First Lady, Patron of Culture, Governor of Manila, and Minister of Human Settlements. At one time, she was also Member of Parliament. So she had control of her resources. So the money for culture and art came from different sources across the bureaucracy. Because she also encouraged offices to collect art as part of their asset building project. So if you look at the offices now in Manila, public government offices, you will see art collections. Imelda encouraged them from their budgets, from their respective budgets, to collect art. So it was
the sources came from the money for art came from different sources. ค่ะมีคำถามเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายแล้วก็งบประมาณสนับสนุนนะคะที่ศิลปะโครงการทางด้านศิลปะวัฒนธรรมได้รับนะคะว่ามันเป็นยังไงสามารถที่จะรู้ได้ว่ามากน้อยแค่ไหนใช้จ่ายอย่างไรหรือไม่นะคะซึ่งคำตอบก็คือว่าจริงๆแล้วเอาจริงๆคือข้อมูลเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นที่เปิดเผยอย่างถูกแพร่หลายแบบพับลิกสมบูรณ์มากนักนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีหากประเมินจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอย่างเช่นอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆซึ่งยังคงมองเห็นได้อยู่ว่ามันใหญ่โตมโหฬารเนี่ยก็ชี้เห็นได้ว่ามันคงมีการลงทุ่มทุนกันไปอย่างมหาศาลกับการสร้างโครงสร้างทางศิลปวัฒนธรรมเหล่านี้ขึ้นนะคะถึงแม้ว่าเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเท่าไหร่ก็ตามนะคะแล้วก็งบประมาณของรัฐจำนวนมากเนี่ยก็ตกไปอยู่ที่อีเมลด้านะคะซึ่งเป็นเหตุให้มีคนจำนวนมากไม่พอใจนะคะว่าคือเป็นได้เงินไปเยอะมากเป็นงบประมาณของรัฐที่เข้าไปซัพพอร์ตนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอีเมลด้าเนี่ยไม่ได้เป็นแค่สตรีหมายเลขหนึ่งคือเป็นภรรยาของประธานาธิบดีเท่านั้นแต่ว่ายังมีตำแหน่งทางการต่างๆนานาอีกด้วยนะคะคือมีตำแหน่งอยู่เต็มไปหมดแล้วก็เคยเป็นเหมือนกับสมาชิกที่อยู่ในรัฐสภานะคะคือพอมีตำแหน่งต่างๆหลายๆตำแหน่งเนี่ยเขาก็จะมีหลายๆออฟฟิศนะคะซึ่งออฟฟิศยิบย่อยเหล่านี้เนี่ยที่ผูกอยู่กับตำแหน่งต่างๆที่เขาถืออยู่คือสวมหมวกหลายใบเนี่ยก็เลยเป็นตัวที่ดูดเงินงบประมาณออกไปนะคะซึ่งเหล่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันก็หมุนเข้าไปหาการสนับสนุนศิลปวัฒนธรรมในยุคนั้นนั่นเองนะคะซึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอีเมลด้าเนี่ยก็ได้สนับสนุนพยายามสนับสนุนให้คนอื่นเนี่ยสะสมงานศิลปะด้วยก็คือเอาเงินออกมาทุ่มกับศิลปะอีกนะคะเงินที่ไหลเวียนอยู่ในวงจรศิลปวัฒนธรรมในยุคนั้นจำนวนมากเนี่ยก็ผูกอยู่กับกิจกรรมต่างๆของอีเมลด้าผู้ซึ่งเป็นบุคคลที่สวมหมวกหลายใบแล้วก็ได้เงินอย่างมากมายนั่นเองนะคะทำให้มีเงินไหลเข้าไปในองค์การศิลปะอย่างจำนวนมหาศาลแต่ว่าถึงเราณตอนนี้เราอาจจะยังไม่สามารถที่จะรู้ตัวเลขที่ชัดเจนหรือแจกแจงการใช้จ่ายที่แน่นอนออกมาได้ก็ตามค่ะแต่ว่าข้อสันนิษฐานคือมันต้องเยอะอย่างแน่นอนค่ะตามภาษาสิ่งที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ค่ะ So what happened to all the CCP related project after all of the Marcos regime? Okay. Yeah, that's interesting. The succeeding government of Corazon Aquino wanted to stay as far away as possible from the cultural policy of Mrs. Marcos. So the government had very low priority for culture and the arts after the Marcoses were removed from office. But the cultural center continues to exist, continued with its programs. But there was a shift in orientation from a highly centralized cultural policy to a decentralized cultural policy. So the new administrators of the center emphasized the need for outreach, for programs, cultural programs to be initiated outside the center and across the regions in the country. So there was a strong decentralization policy after the Marcoses. And then second, there was a new structure for culture was organized through a culture commission that was less centralized and hierarchical and more sensitive to the needs of specific or particular players in that scene, which are multiple. So yeah, and there was also a less emphasis on the internationalist
more more concentration on the some kind of Philippine art, regional art, and so on and so forth. In a way, the succeeding government, because of its, almost, because they wanted to stay away from Imelda's legacy, to some extent flattened quite a complex policy of Mrs. Marcos. The problem was that it was tainted by the corruption and the dictatorship. But it was at a very interesting cultural policy. So in the succeeding government, it was flattened into some kind of Filipino identity that lost the complexity of the avant-garde moments in Imelda Center. So, but this new government had an imagination of the democratic as opposed to the democracy advocated by the martial law government of Marcos. So, new mythologies emerged after Marcos. Mythologies that persisted for quite a long time after 86, but were shattered this year because of the election of quite an eccentric figure from the south. Rodrigo Duterte doesn't belong to the political elite that benefited from the fall of Marcos. So that's quite interesting similarities with what's happening in Thailand. The tension between the political elite and those who would be suppressed. But so that's what happened with the cultural policy. It was like, ค่ะเป็นคำถามเกี่ยวกับว่าเกิดอะไรขึ้นกับโครงการต่างๆของศูนย์วัฒนธรรมแห่งฟิลิปปินส์หลังจากยุคของมาโกสนะคะก็คำตอบก็คือว่ารัฐบาลต่อมาก็ไม่อยากรับเอามรดกของอิเมลดานะคะซึ่งรวมไปถึง cultural policy ของยุคนั้นด้วยนะคะถึงแม้ว่าตัวศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยจะยังดำเนินการอยู่คือมันไม่ได้ถูกปิดล่มสลายหายไปนะคะแต่ว่าก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหลักการปฏิบัติต่างๆแผนการหรือวิสัยทัศน์ต่างๆอย่างสำคัญนะคะคือจากแต่เดิมเนี่ยที่มีลักษณะเป็นหลักการที่รวมศูนย์กลางมากๆเนี่ยก็มีความพยายามที่จะกระจายออกไปข้างนอกมากขึ้นนะคะคือไม่ได้ทุกอย่างจะต้องรวมศูนย์เข้ามาที่นี่แต่เหมือนเดิมนะคะมีความพยายามที่จะสร้างรูปแบบใหม่ๆหรือทำกิจกรรมที่ออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีตัวโครงสร้างทางวัฒนธรรมอันใหม่เกิดขึ้นด้วยนะคะก็คือตัว cultural commission นะคะซึ่งก็มีเป็นองค์กรที่มีลักษณะรวมศูนย์น้อยกว่า CCP ในสมัยก่อนเช่นกันนะคะคือมีความเปิดกว้างมีความหลากหลายมากกว่านะแล้วก็ความที่ว่าเขาต้องการที่จะหลุดออกไปจากมรดกทางความคิดของอีเมลดาเนี่ยก็เลยทำให้วิธีคิดหรือว่าหลักปฏิบัติต่างๆของหลักการที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะต้องผิดไปจากเดิมไปมากตามไปด้วยนะคะมีการให้ความสำคัญกับต่างชาติที่เป็นตะวันตกน้อยลงนะคะแต่ว่าหันไปเน้นศิลปะท้องถิ่นทั้งในประเทศตัวเองแล้วก็ในภูมิภาคมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยในแง่ของความเป็นหัวก้าวหน้าเนี่ยหากเราจะพูดถึงหัวก้าวหน้าในลักษณะที่เป็นการในแบบของอีเมลดาเนี่ยมันก็ในยุคปัจจุบันนะคะที่อีเมลดาและครอบครัวตระกูลมาโกสได้หมดอำนาจไปแล้วเนี่ยก็ทำให้งานศิลปะเนี่ยมันก็มีลักษณะหัวก้าวหน้าน้อยลงใน
ด้วยนะคะนั่นคือหมายถึงหัวก้าวหน้าในนิยามของยุคมาโกสที่ว่า greatness หรือว่าความยิ่งใหญ่กับการพัฒนาความก้าวหน้าเป็นสิ่งเดียวกันเนี่ยทำให้การมิติแบบนั้นเนี่ยมันลดลงนะคะซึ่งในด้านหนึ่งมันอาจจะทำให้ดูก้าวหน้าน้อยนะคะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งมันชี้ให้เห็นถึงความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นคือมีลักษณะรวมศูนย์กลางอยู่ที่ตัวผู้นำที่ออก policy ออกมาน้อยลงนั่นเองค่ะและตอนนี้เนี่ยเขาก็มีคนใหม่นะคะท่านผู้นั้นที่เราคงเห็นข่าวกันที่แบบต้องเป็นที่คือทางคนใหม่คล้ายๆกับลุงตู่ของเรานะคะก็เป็นคนที่เหมือนกับอยู่นอกวงของ political elite คือพวกชนชั้นสูงทางการเมืองที่จะต้องมีลักษณะเฉพาะคือติดเป็นกลุ่มเฉพาะแต่ว่าคนนี้เนี่ยคนนี้เนี่ยนะคะเขาก็มาจากที่อื่นคือมาจากทางใต้มาจากเมืองอื่นไม่ได้มาจากศูนย์กลางแล้วก็ไม่ได้อยู่ในวงของ political elite แต่เดิมมาก่อนเนี่ยซึ่งการเข้ามาของเขาเนี่ยซึ่งเพิ่งจะเข้ามาเนี่ยนะคะก็คงจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในฟิลิปปินส์ซึ่งหมายรวมถึงหลักการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องศิลปวัฒนธรรมด้วยอย่างแน่นอนนะคะดังนั้นตอนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจที่น่าจับตามองว่ามันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างไรได้บ้างค่ะ Another questions? Yes, thank you for a very interesting lecture. And I'm interested in America's ambitions to promote their avant-garde art in the 60s, 70s, in the war, especially in the totalitarian states. And so it might have happened in the Philippines and how expensive it was and how effective it was. The American influence. It came by way of there was this shift in terms of academic training of artists, where before during the Spanish period, for instance, up to the 19th century, the artists were sent to Madrid, for instance, to study. In the American period, beginning in 1899 to 45, Filipino artists were sent to America to study modernism. So, I mean, I'm tracing a longer arc to the 30s through the 50s. So there was that academic training, and there was also a MoMA, for instance, had this international program to promote abstraction or printmaking, and there was an exhibition of printmakers in 57, I think, American printmakers in Manila. So that might be one of the. So first is academic training, second through exhibitions, exposure to American modernism. A strong element in that would be the dominance of the kind of abstraction that came from Pratt Institute, and also Cranbrook Academy in Michigan. Yeah. I need more research on that. What kind of modernism was developing in Michigan. There was some kind of Michigan modernism. So, and the academic training of artists was largely funded by grants, Rockefeller and Fulbright. So, the other important institution would be the Thomas Jefferson Cultural Institute, the library. That was, I think, under the USIS. USIS is very strong. United States Information Service.
So many artists actually got acquainted with what was happening in New York through magazines and journals found in USIS offices of Thomas Jefferson. So that was their main acquaintance with the art from America. So that could be one influence. The cultural center of the Philippines was partly funded by war reparation, post-war reparation, because Manila was badly devastated in the Pacific War. So I think this was still part of that. I mean, if we can take part of it, but that wasn't enough. So Imelda had to raise more. Yeah, and it could also be maybe assert or claim that the money for culture came by way of so Marcos has profited from the US bases. So I think the funding also might have come from because the country hosted two United States, two American bases in Clark and so very big military bases. So yeah, what else? And also maybe to end, in 1964, we participated for the first time in the Venice Biennale with the pavilion, International Pavilion, and we sent two artists who were trained in the Cranbrook Academy in Michigan, an abstract sculptor and an abstract expression, a painter and a sculptor. It's quite interesting because the kind of abstraction was a bit dated in '64 in Venice, when the winner was Rauschenberg, yeah, which was also the turning point in contemporary art, the American turn from the School of Paris to American pop art. And the U.S. government really supported the exhibition of Rauschenberg in the Biennale. In fact, I have an image of U.S. Air Force transporting paintings of Rauschenberg to Venice. Yeah, so one can make those connections in relation to America. ค่ะถัดมาเป็นคำถามเกี่ยวกับบทบาทของสหรัฐนะคะว่ามีอิทธิพลหรือว่าส่งผลมากน้อยแค่ไหนในฟิลิปปินส์นะคะคือเพราะว่าในยุคในทศวรรษ 60 เนี่ยอเมริกาได้โปรโมทAvant-Garde หรือว่าความเป็นหัวก้าวหน้าเนี่ยอย่างมากนะคะในเซาท์อีสต์เอเชียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามเย็นนั่นเองนะคะทีนี้เขาก็ตอบว่าอิทธิพลของอเมริกันเนี่ยก็มีเข้าไปในฟิลิปปินส์เช่นกันนะคะแน่นอนเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยก็เป็นฐานอันนึงของฐานทัพอเมริกันที่มาตั้งอยู่ในเซาท์อีสต์เอเชียในช่วงสงครามเย็นใช่ไหมคะซึ่งทำให้มีเงินทุนที่หลั่งไหลมากนะคะแต่ในตอนแรกเนี่ยคือต้องย้อนกลับไปก่อนว่าแต่เดิมก่อนที่จะเข้าสู่ยุคที่อเมริกาเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้เนี่ยแต่เดิมคนฟิลิปปินส์ไปเรียนศิลปะเนี่ยถ้ามีการส่งไปเรียนต่อข้างนอกเนี่ยเขาจะไปที่สเปนนะคะเพราะเมื่อก่อนเป็นยุคอยู่ใต้สเปนนะคะคนก็จะไปเรียนศิลปะที่มาดริดนะคะจนกระทั่งมีอเมริกาเข้ามาเนี่ยจึงเกิดการที่ศิลปินไปเรียน
ฝึกทางด้านศิลปะที่อเมริกาเกิดขึ้นนะคะก็คือไปเรียนรู้ศิลปะสมัยใหม่ในอเมริกานั่นเองคือเปลี่ยนสถานที่จากสเปนไปเป็นอเมริกานะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีช่องทางต่างๆที่ทำให้ศิลปินฟิลิปปินส์เนี่ยได้มีโอกาสรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกศิลปะตะวันตกผ่านช่องทางต่างๆเช่นตัวนิทรรศการที่เข้ามาจัดนะคะทำให้มีโอกาสได้เห็นหรือว่าสถาบันอื่นๆที่เข้าไปตั้งในฟิลิปปินส์เช่นThomas Jefferson Center Cultural Institute นะคะซึ่งมีห้องสมุดอยู่ด้วยนะคะองค์กรอันนี้เนี่ยก็เป็นองค์กรที่อยู่ภายใต้ USIS หรือว่า USIS ที่เป็นองค์กรของสหรัฐในช่วงยุคสงครามเย็นที่ดูแลที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการโปรโมทศิลปวัฒนธรรมแบบอเมริกันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการต่อต้านคอมมิวนิสต์นั่นเองนะคะทีนี้ในที่Thomas Jefferson Cultural Institute เนี่ยก็มีห้องสมุดที่ทำให้ศิลปินมีโอกาสได้เห็นได้ดูนิตยสารต่างๆรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกศิลปะตะวันตกนะคะก็จะรู้ผ่านช่องทางเหล่านี้นะคะรวมทั้งสถาบันอื่นๆที่เข้ามาตั้งในฟิลิปปินส์ด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีเงินทุนต่างๆที่ส่งให้คนออกไปข้างนอกได้นะคะรวมทั้งที่โมมาเนี่ยก็มีโปรแกรมเป็นinternational program นะคะที่ทำหน้าที่โปรโมทงาน abstract แล้วก็งานภาพพิมพ์อีกด้วยซึ่งก็ได้เข้ามาที่มะนิลาเช่นกันนะคะคือนอกจากนี้เนี่ยเหตุการณ์สำคัญอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในทศวรรษ 60 ก็คือว่าในปี 1964 นะคะเป็นปีแรกที่ฟิลิปปินส์ได้เข้าไปร่วมที่เวนิสเบนาเล่นะคะโดยมีพาวิเลียนเป็นของตัวเองนะคะซึ่งศิลปิน2 คนที่ไปก็เรียนศิลปะจบมาจากที่สหรัฐนั่นเองนะคะและปีนั้นเนี่ยแต่จริงๆปีนั้นเป็นปีที่มีความสำคัญคือเกิด turning point สำคัญทางศิลปะอันหนึ่งก็คือว่าคนที่ได้รางวัลคือโรเบิร์ต ราเชนเบิร์กนะคะซึ่งเป็นศิลปินที่ทำงานป๊อปนะคะไม่ได้ทำแอบสแตรกต์แต่ว่าปีนั้นก็เป็นอเมริกันป๊อปมากกว่าที่กลายเป็นจุดที่ได้รับความสนใจใหม่นะดังนั้นรวมๆแล้วเนี่ยก็มีหลายช่องทางนะคะที่ชี้ให้เห็นว่าความเป็นศิลปะสมัยใหม่หรือลัทธิสมัยใหม่จากอเมริกาเนี่ยมันเข้าไปสู่ฟิลิปปินส์ได้อย่างไรนะซึ่งก็จะมีช่องทางต่างๆเหล่านี้แต่แพทริกก็บอกว่าเขายังไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ในเชิงลึกอย่างจริงจังมากนักนะคะทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลที่เกิดจากการสังเกตการอย่างคร่าวๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นในยุคนั้นบ้างเกี่ยวกับอิทธิพลของอเมริกันที่เข้าไปมีผลกระทบต่อการทำงานศิลปะในฟิลิปปินส์